gracias de corazón por enseñarme que amar es posible y hacerlo bien es aún más hermoso. Gracias por ser mi luz en los momentos más difíciles, porque en esos momentos solo verte 5 minutos al día me hacía escapar de esa realidad. Gracias por tu infinita paciencia, por entender mis miedos, por buscar siempre mi sonrisa, por confiar en mí y sobre todo por respetarnos y cuidarnos mutuamente. Gracias por Valeria, tu fotocopia, nuestro bollito y el torbellino de la casa. Gracias por esta familia que hemos formado los cuatro. Por eso, Sergio, prometo amarte, cuidarte y respetarte todos los días que la vida nos conceda estar juntos. Tuve el mejor regalo de amor en mis padres. Me enseñaron que el para siempre es posible y que el amor verdadero es eterno. Así que, como un buen cuento de hadas, nuestra princesa y nuestro príncipe tienen la continuación que se merecen. Que sean felices y coman muchas... Bueno, yo creo que las perdices no le van. Marineras. Venga, marineras.